So khe norok phai tongwi kamna tini video hwnkhe taksi dak manjak mani Tiprajwk bwrwi bai chwla swprak lai. Ang bo manjak mani video YouTube o direct no rinai do. Norok video ni digini hesajak naidi. Mo chwrai no nugwi mankha na, mo chwrai sak sak no raja tei mani Tripura ni raja hinwi sai tong phainai social media o phai. So khe takhuk tei bukhuk song norok bo bini kok khnai uansuk tongkha tamo lang pang kok sai tong mo chwrai biyang kobor phaikha hinwi. Omo kubui kubui no kobor takhuk tei bukhuk song mo hwnkhe para para thangwi buini swi pun khoinai se omo. Norok believe khaiya ang nukjak bono bo swi khoimani. Abagwi para ni borok bai kaisa para ni borok bai bo riprik riprikjak hwnkhe a manwi rok bini bokhorok sakani mukut rok norok nugwi mankha na bini yakni manwi rok abo joto buini dokan rokni khogoi khogoi kharmani se bo riprikjagwi ta social media ni bwskango nukjagwi sai tongkha ta amtwi raja rok hinwi nang nugya. Omo mental jibon mental hospital rok ni kebo lwi khumo. Khe nwng sade bo bwrwi belai bwrwi khe sinilaimung? Pore phun chis sinilaimung. He? Student life phun chis sinilaimung. Student life phun chis sinilaimung. Hwnkhe nwng le khe bo bwrwi le bwsai already se lai kak lai pai phai mani samung nwng le siphiya de bono jagra hi. Tak ma buma kimang ni bere kimang ta. Ha? Ma kung ya le buma. Oh. Just or phone twi phone phai ka de, phone twi phone. Samle sakar sala sai. Bolen twi thani eno no rok phai bini khe. Bini room twi. Ati nogo. Hwnkhe nwng le role makin phai bini khe bo ile sinilaimung de. Brekhe sinilaimung. Brekhe sinilaimung. Oh. Nwng ba already bwsai lak kak lai pai thangma bro na sini. Nono le waya phano, waya phano ya, waya ni waya tham ya. Bar bar nono le nuk phano ha, ro lama nono sini bo sini so ha. Hwnkhe dugani borok se nono sao. Waya waya khe local rok bai akhe se tongo. Hwnkhe roni akhe tre borok rok bai khe tongo. Nono samo se bar bar kha. Sini ya ma kre nono ro birat rok sini bangma se nono. Abo nini mask khulok de. Khulok de, khulok de. Nini para khe boro? Gondasora. Gondasora tma para. Nini bumung khe? Debbarma. Nini mole mama khe? Nwng bari yang nong thali ka. Hwnkhe ro bai re phemole makin khe. Nwng khe omtwi para ni? Kam phin phai khe nole khe ro kam khe mani so bera ya khe tong phi khe nole. Nwng ba kam khin phai khe ba kam khe samung khe tong mas kok sle ro nwng ba. Aboni sini ta ma khe ma kam khe aboni sini. Nwng nole malai mo ya malai ya. Nwng mole bar bar se malai ro nwng berai tong ma bro bai. Nwng o swkang bo khe berai phiya tre abo borok rok bai. Ya kibo malai nang tre bro bai. Juda juda bro bai se malai nwng bai. He, abo bai na je thik tongkho. Ro baire phaimi chwngle kiya ho chini ma pha phaile chwngle ma khe tongmi ma sok tongmi aboni ma role chwngle kiya bo sini khroi. Nwng ang je kha sidi sini nango gyan kane nango baire phaimo le. Omtwi jaga nwngno sa tongnai ni, nwngno sai bujai tongnai pho ang, pho mwchang ya nini bo sim sa kan. Lekha, asa lekha pore ya bang ya na lekha nwng ba. Nwng le lekha de pore. Ang explain khlainai ani room phai di ang sana. Nang khma kok sanai, sanai. Police o rinai de nang no tabo. Ekhe? Jang ta sa phai jang watwi phai. So khe borok plan khai thanglaimani Bangalore thangwi swprak lainani pura thas khe dog style, korai style khainai hinwi. Haiphano borok manjak rikha ta. Belai no dukhoni bepar. So khe lok aborok bati tini bagwi aswk no malai next video o. So khe lok waisa phuru video wansa chwla bai Tiprajwk bwrwi ni swprak laimani full norok no ribai rikha tamo sanai Telegram tai WhatsApp channel o comment section o link rijak naidi tei enjoy.